Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ naꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ. Tawˇ chi lehˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. 1937 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ taˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, meuˇ Hpiˉlaꞈ mvuhˇmiˬ leh England mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Edward naˉ neˬ laˇ-oˬ k'o, Edward yawˇ lehˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ Gawˇliˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ liꞈ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Edward chi England mvuhˇmiˬ ve, meuˇ Hpiˉlaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ Gawˇliˆ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ baˬ jaw ve meh haˍ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Edward lehˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ Gawˇliˆ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ jawˇmawˇ aˉ yaˇ piˇ taˉ leh, yawˇ awˬ to yaˇ miˇ ma chi htaꞈ heuˆ leh, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ heuˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ, yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ maˇ g'a leh, yawˇ haꞈ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ ga laˇ k'o, yawˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ baˬ jaw-a ve, yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ Gawˇliˆ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ awˬ lawn tawˇ chi lehˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ maˇ mawˬ tcuh ve, haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ to haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ mawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la htaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve haꞈ lu maˇ diˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ca k'oˆ maˇ g'a le, haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le. Edward jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ le, mehˆ haˍ ma hpehꞈ ve Gawˇliˆ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ pawˆ heuˆ baˬ jaw-a ve yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Haꞈ ve ceh tiˉ yawˇ mawˬ ve chi pa taw, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e, anˇ tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh laˬ leh G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ to peu kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Hawˉsheˍ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve Hawˉsheˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ naˇ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha chiˇ baˬ leh awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ nyi ma maˇ luˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ chehˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Hawˉsheˍ htaꞈ meh maˍ laˉ te chehˇ ve Gawˇmaˬ htaꞈ heuˆ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh, shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ taˍ ve, shu maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yan ve Gawˇmaˬ htaꞈ Hawˉsheˍ g'a heuˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'e le heuˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ cawˬ la ve, cawˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve kaꞈ Hawˉsheˍ geh g'a ve, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ yawˇ meh maˍ laˉ te ve pa taw, hk'e oˬ kaꞈ yaˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ pawˆ k'ai teˇ pawˆ Hawˉsheˍ k'awꞈ baˬ leh, meh maˍ laˉ k'awꞈ te k'ai ve shu laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e ve, Hawˉsheˍ teˇ pawˆ g'a ca k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ e ve, g'a k'awꞈ heuˆ hk'awꞈ e ve, Hawˉsheˍ Gawˇmaˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve chi, mehˆ cuˉ keu leh haꞈ ve, venˇbaˆ maˇ nyi mawˬ leh haꞈ ve, haꞈ ve pa taw haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ tcuh laˇ ve pa taw haꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ oˇ hk'e te haꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha oˇ hk'e te haꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ ma venˇbaˆ cawˬ kaꞈ, haꞈ lu maˇ diˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ leh haꞈ laˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ tuˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi bawˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ puiˉ haꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ maˬ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, chi htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw tehꞈ awˬ lawn maˍ tuˬ ve maˇ loˍ le. အကြောင်းပြချက် maˇ hkawˇ k'o le, nawˬ chi hk'e nawˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ shiˍ puiˉ jaˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ lo diˬ jaˇ ve pa taw haꞈ ve k'o, chi ve awˬ lawn cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ lawn maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve pa taw haꞈ ve k'o, yaˇ teˇ nyiˇ g'aˇ paw a laˇ k'o, maˇ mawˇ a laˇ k'o, maˇ daꞈ a laˇ k'o, maˇ haꞈ e la ve. Ca taw haꞈ ve chi awˬ htaꞈ ma pa taw le, daꞈ ve pa taw haꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Haꞈ ve pa taw daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ chaw G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw miˬguiˬ yaˇ daꞈ ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ teh htaˇ awˬ lawn maˇ g'a cawˬ piˇ. Chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ. Chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, maˇ daꞈ a laˇ k'o, mawˇ a laˇ k'o, maˇ heuˆ gaˇ la ve le. Yaˇ miˇ haˉ htaˇ daꞈ jaˇ ve heuˆ ve, chu peꞈ laˇ maˇ heuˆ gaˇ ve, chaw haˉ paˍ htaˇ daꞈ jaˇ ve uiˍ la k'o, k'ai teuˉ taˉ maˍ hk'e te laˇ k'o maˇ heuˆ gaˇ ve. Chi hk'e ve laˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw awˬ hoꞈ haꞈ nyi leh haꞈ ve k'o, pa k'ai puiˉ ve, haꞈ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teh leh haꞈ ve k'o lehˬ, haꞈ ve chi maˇ biˇ lawꞈ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 34 maˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le haꞈ daꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, caˇ daꞈ tuˬ ve, beuꞈ daꞈ tuˬ ve, yaꞈ daꞈ tuˬ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ shawˍ daꞈ tuˬ ve, nawˬ paˉ ngaˬ paˉ shawˍ daꞈ tuˬ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ tuˬ ve awˬ moˍ awˬ cuˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw beuꞈ ve maˇ g'a cawˬ leh, chi ve htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ ve kaꞈ maˇ g'a cawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, chi ve lehˬ piˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ awˬ k'o lehˬ heuˆ gaˇ ve maˇ cawˬ, piˇ ve tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ ve k'o haꞈ ve maˇ heˆ, oˇ ve chaw sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, chi pa taw haꞈ daꞈ ve pa taw heuˆ gaˇ ve naˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw chiˇ chiˇ ve hk'e le teˇ geh chehˇ gaˇ ve, teˇ geh zuhꞈ gaˇ ve hk'e ve ca cawˬ la k'o, oˇ ve haꞈ ve maˇ heˆ, oˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw chiˇ chiˇ ve k'o heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve g'a laˇ k'o haꞈ ve chi yawˇ k'ai ve. Haꞈ ve haꞈ tehˬ tehˬ k'o, heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, daꞈ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 hk'aw G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ yaꞈ piˇ laˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ baˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ te piˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ga piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ haꞈ ve pa taw te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, haꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ maˇ g'a. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve pa taw piˇ ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ ve. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ piˇ g'a k'o, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ chiˇ aꞈ g'a leh hk'a peu-eˬ maˇ aꞈ daꞈ k'o, hpu hk'a peu-eˬ maˇ chiˇ aꞈ piˇ ve laˇ, awˬ to hk'a peu-eˬ maˇ chiˇ aꞈ piˇ ve laˇ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ maˇ piˇ ve laˇ, maˇ piˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ teh taˉ k'o, chi ve awˬ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, hk'a peu-eˬ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve haꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ kaꞈ, haꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ haꞈ laˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, yuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ piˇ ve tiˉ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haꞈ puiˉ jaˇ ve chaw lehˬ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ puiˉ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ, haꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn Hawˉsheˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gawˇmaˬ kaꞈ Hawˉsheˍ yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, Hawˉsheˍ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ haꞈ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ daꞈ loˬ, haꞈ daꞈ loˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Haꞈ tuˬ ve chi awˬ, chi ve pa taw oˇ ve pa taw k'oˆ leh awˬ lawn teh tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Haꞈ k'oˆ lehˬ g'a piˇ ve yoˬ. Haꞈ k'oˆ lehˬ g'a na yuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ awˬ lawn maˇ ca tuˬ loˍ. Haꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve k'o lehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ ve yoˬ. Piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ yehˬ k'a, a shu yawˇ awˬ chawˇ paˆ, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a chawˇ lawˬ paˇ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e haꞈ puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keu na ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a shoˇ ve pa taw, jeˬ cha ve pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la ve, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw k'ai g'a ve, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ leh te luˬ laˇ chehˇ ve haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon ga te tuˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a ve g'awˇ ve tuꞈ kaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ kaꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ shaˍ, miˬguiˬ taˇ pyawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ, miˬ lawˬ kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ geh